Goodemorjes. Wie haben vondoag wada em Senn wieda to gonen en ons Breef, waut Paulus haft no de Galata jeschräwen. Un ekj hab väl jelieet doaderch un ekj hop, fa junt es daut uk een Säajen bat hia too jewast. Ekj weet nich, aus jie dit aula weeten, oba doa en de Schuftools, wua jie sent, jie sent, sent kjliene prayer cards bennen. Wan jie irjentwaut haben, wua jie wudden jleichen, daut de Kjoakj fa bäden deed, ooda daut jie wudden jleichen, wan wäa junt kjeem besieekjen, toom, wan et some Help fälen deed, ooda soo wieda, een leichta Wajch toom ons weeten loten es, wan jie de Koat von de Hinjakaunt utfellen doonen un dee bloos doa en de Doos nämen, wan jie rutgonen doonen, dan woaren dee aul no de rajchte Persoon jejäft woaren, fa kjennen junt methalpen. Un dit es uk besonda veleicht paussent, wan wie haben jeräakjent, Dinjsdach un Medwäakj, fa aul dee, fa wäm daut mäajlich es, enne Tiet fa Fausten un Bäden, fa een poa Uasoaken. Eent es wäajen de Virus, waut doa romgonen deit, daut Gott ons woat beschitzen, daut wie woaren kjennen safe bliewen, aula toop, un daut dit woat kjennen hastich äwagonen, daut wie woaren kjennen, soo aus jeweenlich, toop komen, daut wie nich brucken met de Masks aun. Oba wie bedanken ons aun aul junt, waut dee brucken doonen, wäajen daut es onmaklich. Ekj jleew nich, daut eena daut jleichen deit, oba wan daut et mäajlich moakt, daut wie kjennen aula stell toop komen. Ekj weet nich, mie wia daut sea onmaklich. Ekj jleich daut äwahaupt nich, oba wan daut meent, daut wie kjennen toop komen, stell met Gott siene Menschen toop komen, ons Samsdach Moot toospräakjen. Un dan, woo onmaklich daut es, ekj doo daut dan fa de Stund, daut wie wellich. Soo, wie bedanken ons aun junt, daut jie uk aula doonen methalpen doamet. Soo, vondoag woa wie en daut tweede Kapitel aunfangen en Galata. Un hia soo de Titel, waut ekj mie jewält hab fa dit, es Stonen fa de Woarheit. Dit es mea waut Paulus hia soo deit en de ieeschte poa Kapitels von dis Breef. Wäajen doa sent Sinna, soo aus wie aul de latste poa Sindach haben een bät von jehieet, Sinna, waut sikj doa nenschlikjen un proowen de Woarheit to vedreien, daut de Menschen sellen mea doonen aus waut de Schreft velangt, dee wellen haben wäajen de Beschniedunk un soo wieda, waut emma de Jesazen de Juden hauden, wellen dee haben, waut de Nich-Juden wieren, sullen uk foljen. Aundasch, proowen see to sajen, kjennen see nich een Christ sennen, kjennen see nich wadajebuaren sennen. Soo, dit es waut Paulus hia deit, nu daut hee trigjkjemt, hee sajcht en de ieeschte Varsch: Om 14 Joa lota reisd ekj wada no Jerusalem met Barnabas toop un neem Titus uk met. Soo, waut siene Hauptsach es, toom trigj no Jerusalem, es hee deit enstonen fa de Woarheit. Wan doa sent Sinna, waut daut vedreien doonen, un ekj jleew, wie kjennen ons aula veleicht uk waut Dinja dietlich moaken von dän Dach, waut daut noch passieren deit. Oba hia, dit wia siene Hauptsach, wuarom hee trigj no Jerusalem deed. Un hee sajcht en de tweede Varsch: Ditmol jinkj ekj han, wiels Gott mie daut soo enjeef, un läd am mien Evangelium väa, daut ekj to de Velkja prädjen doo. Soo, siene Hauptsach wia doa han foaren un sure moaken, daut hee un de Apostel un de Eltestasch von Jerusalem, daut see aula eenstemmich wieren. Soo, hee sajcht, hee fua han un läd an daut Evangelium väa, waut hee prädjen deed. Sajcht hee, ekj unjahilt mie em Privaten, ooda em Private haud hee doa een Meeting met dise Väastäda, met dee, dee de Jemeent een gooden Nomen hauden. Daut deed ekj doawäajen, daut see vestonen kunnen, waut ekj jeprädicht haud, daut see met mie stemmen kunnen, daut ekj nich vejäfs unja dee jeoabeit haud ooda oabeiden doo. Soo, hee sajcht, hee es doa han jefoaren, hee well daut gaunz bekaunt moaken met de gaunze Leidaschoft en Jerusalem, soo daut see wudden eenstemmich kjennen sennen, bloos daut see veleicht uk noch fa sien ieejnet Jewessen, un hee nich weeten deed, dise, waut sikj doa nenschlikjen deeden un proowen de Nich-Juden uk to beräden, daut see de Jesazen sullen hoolen, soo daut Paulus daut uk nich weeten, daut kjeem nich von dise Väastäda en Jerusalem. Doa woa wie een bät wieda velenjen, woa wie een bät doavon räden, oba soo Paulus, dee nemt hia twee Mana, waut hee sajcht, waut hee sikj metnämen deed. Hee nemt Barnabas met un uk Titus. Ieeschtlich Barnabas, dän sien Nomen, wan jie nu sajen, dan jieda Nomen haft jeweenlich eene Meenunk, nä? Un sien Nomen meent Moot toospräakjen. Hee wia soona, waut hee deed, wua emma hee han deed, hee deed han, om de Menschen Moot toospräakjen. Waut emma hee sajcht, dan wia. Un dän sien Nomen meent mau Moot toospräakjen. Soo, hee fua doarom, haft väl met Paulus toop jeschauft. Un hee wia jeweenlich dee, waut deed Moot toospräakjen. En Aposteljeschicht 11, Aposteljeschicht 11, Varsch 19 bat 24 sajcht hee, dee, dee sikj derch de Vefoljunk äwa Stefanus kjeem, vestreit hauden, wieren soo wiet aus Fenizien, Zypern un Antiochia jekomen, oba prädjden daut Wuat soo to sest kjeem aus to de Juden. Soo hia es dee, waut vestreit wieren, wäajen daut Stefanus jesteenicht wort, een Deel von de Christen doa aun dee vestreiden. Hee sajcht, un dee wieren wiet romjegonen, oba dee hauden noch mau bloos to dee jeprädicht, waut Juden wieren. Sajcht hee, doa wieren mank dee oba eenje Mana von Zypern un Kyrene. Woo jie daut dan krakjt sajen, weet ekj nich mea, oba daut weet ekj nich läsen doa. Sajcht dee, aus dee no Antiochia kjeemen, uk to de Jrieechen räden deeden, un prädjen dän daut Evangelium vom Harn Jesus. Un dän Harn siene kjraftje Haunt wia met am. Un een groota Deel Menschen jleewden un bekjieeden sikj toom Harn. Aul dit Niees kjrieech de Jemeent en Jerusalem to hieren un dee schekjten Barnabas, daut hee bat Antiochia gonen sull. Aus hee ankjeem un jeseenen haud, waut Gott siene Jnod jedonen haud, freid hee sikj un spruak am Moot too, daut see dän Harn von gaunzem Hoaten tru bliewen sullen, wiels hee wia een fromma Maun, voll vom Heiljen Jeist un Gloowen. Een groot Deel Menschen worden fa dän Harn jewonnen. Soo hia es schwind, aus see daut en Jerusalem to hieren kjrieejen, daut hia een Deel wieren, waut uk hauden de Jnod aunjenomen, waut sikj bekjieet hauden, wieren toom Gloowen jekomen, sajcht, dan schekjen see Barnabas doahan. Hee wia de Moottospräakja. Hee schekjen see dän doahan. Un aus hee doa wia un hee sach, daut waut doa aules aungonen deed, freid hee sikj un spruak am Moot too. Wie haben foaken, veleicht hast du perseenlich uk en dien Läwen eene Persoon, waut jeweenlich, wan dee hieren deit, waut doa aungonen deit, dee kjemt un sprakjt die Moot too. Ekj weet, ekj hab waut en mien Läwen, waut sea feine Moottospräakja sent. Wan dee seenen, daut eena haft veleicht haft eena eene schwoare Tiet, veleicht hast du een Trubbel, waut eena derchgonen deit, waut emma daut es. Oba daut es jeweenlich, aus eene Persoon, eent ooda een poa, waut dan komen, dan een Moot tospräakjen. Un daut es een bät waut Barnabas hia wia. Dee wisten, daut dis Maun, wan wie dän schekjen doonen, hee woat de Moot tospräakjen. Hee deed met Paulus sea väl toop. Un met am romgonen en siene mission trips, waut hee deed aulawäajen. Un hee haft uk väl met dee en Jerusalem toop. Wan dee sajen, aus daut en Jerusalem es hia, waut doa aunjinkj, dan schekjen see Barnabas doahan, om an de Moot tospräakjen. Soo, Paulus haud dän met sikj, Barnabas, un uk Titus. Un Titus, dit sent twee sea aundre Mana. Soo, Barnabas wia soona, waut met Paulus toop schaufen deed, to Moot tospräakjen un soo wieda. Un Titus, dee wia soona, waut deed, waut Paulus haud, veleicht es dit eent von de ieeschte, waut sikj bekjieet haben von de Nich-Juden, aus Paulus sien Evangelium doa jeprädicht haft. Oba dise neem hee met un stald am bie aule Sorten Kjoakjen aun, hee soo, wan de Onordnungen wia, daut hee deed de Dinja fresch en Ordnunk brinjen. Hee deed halpen de Trubbels fixen, waut doa wieren, dee trajchtstalen. Un dee wia nich een Jud, daut wia een gaunz aundre Sort Mensch aus waut Barnabas wia. Veleicht haft Paulus disen metjenomen no Jerusalem doahan, aus hee hia sajcht, om 14 Joa lota, waut hee wia hanjefoaren. Veleicht haft hee disen metjenomen, om an doa en Jerusalem wiesen, waut doa passieet es, wäajens dis Nich-Jud jleewen deed. Nich wäajens hee sikj haud äare Jesazen unjadonen, oba daut dit wia een gaunza Nich-Jud un woo väl dise aul jedonen haud fa de Kjoakj. Un Titus wia uk metjegonen met am no väle Kjoakjen toom halpen Dinja en Ordnunk saten, wan de Dinja, waut doa nich rajcht wieren. En Titus 1, Varsch 4 un 5 sajcht hee: "Ekj schriew dit no Titus, mien truen Sän, wiels wie beid äwareen jleewen. Jnod un Fräd von Gott, onsem Voda, un Christus Jesus, onsen Heilaunt." Dan sajcht hee: "Ekj leet die doawäajen em Kjriez, om daut Äwaje en Ordnunk to brinjen, un soo aus ekj die befool, en jieda Staut Jemeenteleiders auntostalen." Soo daut wia een groota Punkt von Titus sien Läwen, wia Dinja en Ordnunk brinjen un dan de Leidasch aunstalen en de Jemeenten. Soo daut wieren twee sea aundre Sorten Mana. Barnabas kjeem hinjaraun, dee Moot toospräakjen, un Titus wia dee, waut halpen deed de Jemeenten oppstalen un de Leidaschoft doa aulawäajen aunstalen, wua dee sullen. Soo wieren twee gaunz aundre Sorten Menschen, oba Paulus haud dise beid jlikj met sikj, wäajen Barnabas deed Moot toospräakjen un Titus dee halpt am met, soo met aul dise Dinja, waut hee deed, aule Kjoakjen, waut hee deed oppstalen. En 2. Korinta 7, Varsch 5 un 7 sajcht et: "Aus wie no Mazedonien kjeemen, hauden wie kjeene Ru. Wie worden von aule Sieden bedrekjt. Doa wia Striet om ons un Forcht en ons. Oba Gott, dee de Doljedrekjte treest, treest ons doaderch, daut Titus kjeem. Un nich bloos doaderch, daut hee kjeem, worden wie jetreest, oba uk derch dän Troost, wuaderch hee bie junt wia jetreest worden. Aus hee ons jun Velangen, jun Trua un jun Besorjnis fa mie metdeeld, wia miene Freid noch jrata. Soo, dit wia, schreef hee hia no de Korinta, de tweede Breef no de Korinta. Un hia sajcht hee, aus Titus trigjkjeem von doa, Titus wia doa hinja jebläwen, wia om Dinja en Ordnunk to saten un to halpen de Dinja trajchtstalen. Un aus Titus dan doa ankjeem, wua Paulus wia äwa disen, sajcht hee, dan kjrieech hee väl Freid, wäajen Titus kjeem am goode Norecht brinjen, daut äa Velangen wia, daut see tru, äa Velangen, daut jun Trua, daut see trurich wieren jlikj äwa de Dinja, waut see hauden verhäa jedonen, un daut see besorcht wieren fa Paulus, doamet, daut see besorcht wieren, oba daut hee met daut an kjeem metdeelen, waut hee doa haud trajchtjesat, ieescht wieren groote Trubbels en de Jemeent, un aus daut wia trajchtjesat worden, Titus kjeem hia aun un vetald Paulus daut, un hee säd, hee kjrieech groote Freid, kjrieech hee doaderch, wiels hee kunn hieren, woo dise besorcht wieren, mau om am. Soo, Paulus, dee sajcht, en 14 Joa jinkj hee trigj. Un dan sajcht hee, ditmol jinkj hee nich wiels, ooda ditmol jinkj hee wiels Gott am daut soo aunjeef. Soo, hee jinkj nich doahan, om nu froagen, waut hee sull, ooda ieescht, hee jinkj nich han, wäajen irjentwäa am jeschekjt haud, ooda daut hee doahan sull, oba am fa sikj soo, Gott schekjt am doahan, hee sull derch dän Heiljen Jeist haud am doahan jeschekjt. Hee deed oba nich han om froagen, waut hee sull prädjen to de Velkja. Hee kjeem nich han om sajen, waut jleew jie, sull ekj doonen? Wiels wie läsen hia en daut ieeschte Kapitel, aul hee säd, waut hee haud, wia von Jesus selfst, haud am daut jelieet. Soo, hee deed nich doa trigj han 14 Joa lota om froagen, waut sull ekj hia prädjen? Hee deed uk nich doa 14 Joa lota trigj han om froagen, aus hee Frieheit haud to prädjen. Oba hee kjeem doahan om sajen, hia es waut ekj prädjen doo, om daut see kunnen sikj enstemmen, daut see kunnen eenstemmich sennen, soo aus hee en dän tweeden Varsch sajen deed. Hee deed an daut sajen, doawäajen, daut see vestonen kunnen, waut hee jeprädicht haud, un soo daut see kunnen metstemmen met am, soo daut hee nich wudd han vejäfs jeoabeit, unja an oabeiden deed. Soo hee sajcht de Eltestasch un de Apostel doa, waut hee doa prädjen deed, wiels hee well nich han, daut dit opp eemol saul sennen von an jekomen, daut see irjentwäm hinjaraun schekjen, de Menschen wellen fresch unja daut Jesaz brinjen. Hee well sure moaken, see sent eenstemmich doamet. Wua wie lota es noch een Varsch, wua wie doa woaren een bät von räden. Oba en de dredde Varsch, en Galata 2, Varsch 3, hia es noch een wichtjet Dinkj, wäajen waut hee Titus metnämen deed. Hee wia nich Jud, hee wia een Jriech, un hee wia toom Gloowen jekomen. Hia sajcht en de dredde Varsch, un see velangden nich mol, daut Titus sull beschnäden woaren, dee doch een Jriech wia. Soo, to de Galata wort jesajcht worden, daut see musten sikj beschnieden loten, waut emma de Jesazen dan wieren. Un hia sajcht hee to de Galata, hee neem Titus met, un dee velangden doa nich mol, de Eltestasch un de Apostel, dee velangden doa nich mol, daut hee sull beschnäden woaren. Un doch, dee doch een Jriech es. Sajcht hee, oba de faulsche Breeda, dee sikj jeheem nenjeschlikjt han, ooda secretly nenjeschlikjt han en äare Medd, hauden onse Frieheit en Christus Jesus uttospionieren. Ooda they were spying out, waut see doa deeden, waut see fa Frieheit hauden, un wullen daut doa sennen to vedreien, daut see dit nich wudden, daut see wudden weeten, waut doa jeprädicht wort, daut see wudden kjennen sikj doa nenschlikjen un daut sennen to vedreien, daut see wada soo unja daut Jesaz sent. Un sajcht hee, un dee ons wada aum Jesaz wullen vesklowen. Soo, dise, de Apostel un de Eltestasch, dee wullen, dee velangden daut nich, oba dee wieren soone, waut sikj doa nenjeschlikjt hauden, un dee wullen seenen, see wullen daut kunnen trajchtstalen, soo daut see wada, daut see wudden kjennen unja daut Jesaz brinjen, see wada wudden unja de Sklowen sennen von daut Jesaz. Fa dee hab wie opp kjeenen Wajch nojejäft, de fefte Varsch hia en Galata 2, fa dee hab wie opp kjeenen Wajch nojejäft, daut de Woarheit em Evangelium fa junt stonen bliewen wudd. Soo Paulus, dee jinkj derch sea groote Wäaj un Trubbels un aules, toom trigj no Jerusalem komen. Hee sajcht, see wullen secha sennen, daut opp kjeenen Wajch, daut see wudden opp kjeenen Wajch nojäwen, daut de Woarheit wudd kjennen bie an stonen bliewen. Daut de Woarheit von daut Evangelium, daut dee wudd kjennen stonen bliewen, nich daut dee sennen wada fresch wudden Jesazen doa nenschlikjen, daut see wudden kjennen derch Jesus jerat sennen, oba doano musten sikj beschnieden loten, ooda see musten waut emma de Jesazen wieren. Soo Paulus sajcht, opp kjeenen Wajch hauden see nojejäft. De Woarheit, daut de Woarheit em Evangelium fa junt, hia sajcht hee to de Galata, fa junt stonen bliewen wudd. Soo hee jinkj derch noch groote Dinja, waut hee derchjegonen wia, bat hia, nu sach hee daut needich derch dän Heiljen Jeist, daut hee must trigj toom daut sure moaken, waut et stonen deed, soo daut de Woarheit von daut Evangelium wudd stonen bliewen, daut et nich kunn derch irjent sest waut sennen aus bloos derch daut Bloot von Jesus. Daut doa sest kjeen Jesaz wia, waut see must biejenomen, ooda waut doa must jedonen woaren, soo daut see wudd kjennen aunjenomen sennen. En Reema Kapitel 2, Varsch 25 derch 29, doa rät Paulus mea von waut de Beschniedunk äwahaupt bedieden deed. Soo daut es een bät aundasch aus waut de Juden to dee Tiet jleewen deeden. Hee sajcht en dän 25. Varsch en Reema 2, sajcht hee: "Secha haft de Beschniedunk eenen Wieet, wan jie daut Jesaz hoolen. Oba wan du daut Jesaz bräakjst, best du nich bäta aus een Onbeschniedna." Soo, de Juden, dee hauden daut, wan du beschnäden wieescht, dan wia daut een Bilt von du jehieescht to Gott sien Volkj. Oba Paulus sajcht hia, de Beschniedunk es bloos goot, wan du daut Jesaz hoolen deist. Oba wan du eent von de Jesazen bräakjen deist, dan best du nich bäta aus een Onbeschniedna, dan haft die daut noch nuscht nich jeholpen, daut du beschnäden best, wan du eent von de Jesazen jebroaken hast. Wan nu een Onbeschniedna deit, waut daut Jesaz velangt, woat sien Onbeschniednet sennen, sien Onbeschniednet sennen, daut es sien Sennen, nich daut, waut hee deit, oba daut sien Sennen es dan soo aus een Beschniedna, wan hee uk onbeschnäden es. Hee sajcht, woat daut dan nich aunjewäsen woaren aus eene Beschniedunk? Wan hee jefelt es met dän Heiljen Jeist un hee deit ut sienen Wellen Gott deenen om dän Wajch, waut dise hia sajen, waut de Beschniedunk bedieden deit, dan sajcht Paulus hia, woat daut nich aunjenomen sennen aus eene Beschniedunk? Woat dee dan nich, dee aum Kjarpa nich beschnäden es un oba daut Jesaz hoolen deit, dän rechten, dee daut Jesaz haft un beschnäden es, un daut Jesaz bräakjen deit? Daut es noch kjeen Jud, dän daut bloos von buten auntoseenen es. Un de Beschniedunk es uk nich daut, waut aum Fleesch jedonen woat. Un hia en dän 29. Varsch sajcht hee: "Oba een Jud es dee, dee ennalich eena es. Un de Beschniedunk es daut, waut derch dän Jeist em Hoat passieet, un nich derch daut jeschräwne Jesaz. Un soona woat von Gott jeloft woaren un nich von Menschen." Soo, wan hee hia sajcht, een Jud es soona, waut ennalich es, wie wudden kjennen sajen, soona, waut ennalich, waut Jesus haft aunjenomen, waut dän Jeist aun sikj haft, dee jehieet to Gott siene Famielje. Hee sajcht nich, daut wie nu dan werkjlich Juden sent, oba dee bediet hia soo väl, dan sent wie Poat von Gott siene Famielje, wan wie ennalich ons han herjestalt, wan wie dän Heiljen Jeist en ons han, dan sent wie een Poat von Gott siene Famielje. Un dee woat dan von Gott jeloft woaren, nich von Menschen. Trigj no Galata 2, de 6. Varsch. Sajcht: "Un von dee, dee eenen gooden Nomen hauden, wort miene Bootschoft nuscht toojesat." Dan sajcht hee hia bloos noch een Poat: "Un wäa see sent, moakt mie kjeen Unjascheet, wiels bie Gott sent wie aula eent." Soo, waut hee hia sajcht, daut es, daut see doa fa huach aunjeseenen see wieren, daut wieren doa, aus see Apostel wieren, de Eltestasch, ooda bloos jeweenelje Menschen, waut doa hanwanken deeden. Hee sajcht, wäa see wieren, daut moakt kjeen Unjascheet aun, wiels wie sent en de Welt aula jlikj jetalt bie Gott. Wie sent aula eent. Un hee sajcht to dise Galata, aus hee hia met dise haft een Meeting jehaut, met dise Eltestasch un Apostel en Jerusalem, see han bie sien Evangelium nuscht nich mea toojesat, waut hee sull doabie doonen. Hee sajcht, hee haud nuscht nich toojesat to siene Bootschoft. Un daut es een grootet, wichtjet Dinkj hia fa dise, wäajen de Menschen, waut sikj doa nenschlikjen deeden, dee proowen to sajen, dit es waut von Jerusalem kjemt. Wie sent von Jerusalem jekomen, dise Dinja sell jie nofoljen. Un Paulus sajcht hia, dise, met waut hee doa haft Meeting jehaut, see, doa haud nuscht toojesat bie siene Evangelium, waut hee hia prädjen deed. Soo, de Eltestasch un de Apostel, dee han nuscht nich bie sien Evangelium toojesat, wiels en Gott siene Uagen sent wie en de Welt aula eent. Soo, hee sajcht, daut wie dan met een von wua wie jekomen, wäajen waut see han dan, wan de Apostel, dee sent dan gaunz hechste unja Jesus jetalt, un en een Wajch sent see uk. Un dan sent de Eltestasch un de, daut dan rauf jeit, waut dee aula en Aumt haben. Oba Paulus sajcht hia aun, wäa see sent, moakt bie mie kjeen Unjascheet. Ekj jleew, bie Gott sent wie aula eent. Kjeena haft een Staup hecha aus de näakjste. Kjeena es noda no Gott aus de näakjste. Wie sent rein aula opp dänselwjen Staup. Wie kjennen nich sajen, eena es hecha aus de aundra, wiels bie Gott sent wie eenwäa aula eent jetalt. Un sajcht hee, dee hauden am nuscht nich toojesat to siene Bootschoft. Un en de 7. Varsch, em Jäajendeel. Aus dee sagen, daut mie daut aunvetrut wia, daut Evangelium mank dee to prädjen, dee nich beschnäden wieren, jrod soo aus Petrus daut Evangelium aunvetrut wia fa dee, dee beschnäden sent. Hia sajcht hee nich, daut dee doa waut bie doonen, oba em Jäajendeel. Aus see daut seenen deeden, waut doa passieet wia, soo see sagen daut aun, daut Paulus, dee wia jeschekjt no de Nich-Juden. Petrus wia no dee jeschekjt, waut dee beschnäden wieren, de Juden. Un dan sajcht hee en de 8. Varsch, wiels dee, dee derch Petrus wirkjt, de Beschnädne daut Evangelium to prädjen, wirkjt uk en mie, daut Evangelium to prädjen, dee nich beschnäden sent. Soo hee sajcht, hia es dit seenen, daut waut Paulus en to verbrinjen, dee krakjt waut hee doa aules kjikjen deed. Hee sajcht, hee haud en de 2. Varsch sajcht hee daut, hee haud en daut utjelajcht, krakjt waut sien Evangelium wia, waut hee prädjen deed. Un see deeden nuscht nich toosaten, oba em Jäajendeel von daut, dan sajcht hee hia tweschen noch, wiels derch Petrus de Heilje Jeist schauft en am, om de Juden, waut dee beschnäden wieren, daut Evangelium brinjen, un derch Paulus, dee waut dee Nich-Juden wieren, waut nich beschnäden wieren, daut Evangelium brinjen. Deselwje Heilje Jeist schauft en dise beid Mana, aule beid. Soo, ieeschtlich haud see Paulus de gaunze Frieheit jejäft, om gonen doonen, waut hee deed, un nich mau daut. Nich bloos daut dee säden, okay, wie stemmen met die met, du kaust doonen, waut du west. En de 9. Varsch sajcht hee, aus dee de Jnod sagen, dee mie jejäft wia, jeewen Jakobus, Petrus un Johanes, dee aus goode Stendasch aunjeseenen worden, mie un Barnabas de rajchte Haunt, onse Jemeenschoft met am to schluten, daut wie sullen no de Velkja gonen un see no dee, dee beschnäden sent. Soo, nich mau daut dee soo irjentwaut von soo wia, daut dise, waut wieren jekomen, irjentwaut nenn to brinjen, waut see sullen doonen, wäajen Jesazen haulwen. Hee säd nich, daut dee waut proowen bie to doonen, noch dee nuscht toosaten, waut hee doa kjikjen deed. Oba em Jäajendeel strakjten see de rajchte Haunt ut no an, no Jemeenschoft, daut see toop schaufen deeden. Dee hauden beide een Ziel, no wäm see, fa wäm see schaufen deeden, ooda waut see deeden. Oba hee sajcht nich mau, daut see dan, daut see waut tooadjen deeden, ooda daut see waut biesaten deeden. Oba see deeden leewa noch äare Haunt utstrakjen, daut see toop schaufen deeden. Daut doa eene gaunze Eenichkjeit wia. Gaunz von Paulus, veleicht de gaunze Rieej Apostel un de Eltestasch. Oba een Dinkj, waut wie hia wudden sellen moakjen en dise Varsch noch, besonda en de 9. Varsch, hee sajcht, ieescht jeewen Jakobus, Petrus un Johanes, daut waut aus goode Stenda wieren aunjeseenen worden. Dis Jakobus, dit wia Jesus sien Brooda. Soo, wan jie eent trigj en Aposteljeschicht dan wada aum Aunfank, doa es de Jakobus, waut de Apostel wia, haft de Kjennich Herodes doot jemoakt, wäajen de Menschen jefoll daut. Soo, wan jie kjlien bät wada trigj wudden läsen en Aposteljeschicht, doa kjenn jie seenen, daut de Jakobus, de Apostel, wia doot jemoakt worden. Un dis Jakobus, von wäm hee rät, wia hia een gooda Stenda es, es actually eent von Jesus siene Breeda. Un es deselwja Jakobus, waut lota daut Buak Jakobus jeschräwen haft. Un Petrus, wie weeten, wäa dee es, daut es dee, wua Jesus säd, derch am wudd de Kjoakj jebut woaren. Un Johanes, un wie kjennen de Evangeliumsbuak von Johanes läsen, daut es aules haundelt sikj bloos om Leew. Dee es een sea groota, leeftolja Maun jewast. Un hee kunn daut vestonen, wan wie läsen dan Johanes 3, Varsch 16, wua hee sajcht, wiels Gott de Welt soo väl leef haud, daut hee sienen eensjen Sän schekjen deed. Dit wia een bät waut Johanes sien Utsach wia. Hee wia soona waut aul dee, woo wie sajen, wia een wieekja Maun, sien Hoat wia sea wieekj jäajen daut Evangelium, wia sea wieekj jäajen Gott, ooda jäajen dän Heiljen Jeist, mau hee schreef ieescht daut Buak auf daut Evangelium, Johanes sien Evangeliumsbuak doa. Un dan noch ieeschte, tweede un dredde Johanes, un dan lota uk noch Openboarunk. Soo, dee haft een Deel Bieekja jeschräwen, hee haft een Deel Dinja, meist jieda Buak, wan jie läsen dan, kjlien bät moakjen dan, von väaren bat hinjen siene Bieekja haundlen sikj om Leew. Daut es soo wieekj, dee well han, de Menschen sellen hia un trigj, soon wieekja Sort Mensch. Petrus wia een kjlien bät aundasch, dee een kjlien bät dolla, strenja, jlikj too, woo hee daut sajen deed. Oba aule beid haundlen sikj om Jnod, wan dee daut Evangelium brinjen deeden. Un Jakobus, dee wia een gaunz vollstendja Jud. Hee wia bat doa noch hia daut Jesaz aula unjadonen un hee wia, daut sajcht em Aunfank, nich mol Jesus siene Breeda, aus Jesus aunfunk dee to lieren, nich mol siene Breeda, siene Famielje, dee jleewden, daut hee de Messias wia. Un nu lota, aus sien Brooda to jleewen kjeem, oba wan wie daut Jakobus Buak äwaläsen, daut hieet soo, dee daut noch sea, veleicht nich noch sea trigj, oba dee daut noch sea räden von, du saust dise Dinja doonen. Un Paulus, dee rät bloos von Jnod. Un dise beid, waut see doonen, waut see verbrinjen, doonen, dee paussen sea fein toop. Wäajen Gloowen aun Jesus woascht du jerat. Derch sest nuscht nich. Bloos derch dän Gloowen aun Jesus, derch daut Bloot, waut hee vegoten haft. Un soo aus Jakobus säd, daut dien Gloowen, diene Woakjen sellen nu bewiesen, waut dien Gloowen aun die schaufen deit. Nich daut du kaust, daut wia daut dan to hoolen haben, wan see woaren sajen, see sent jerat, dan kjennen see dan met aundre jankat, oba see sent jerat, un daut es aula bloos derch Jnod. Un daut Poat es uk soo, oba wan du werkjlich wada jebuaren best, dien Velangen es dan Gott to deenen, Dinja to doonen, waut Gott jefaulen doonen. Un daut es waut Jakobus dan en sienen Breef sajen deit. Hia sent de Dinja, waut daut bewiesen deit, daut du eene wada jebuarne Persoon best. Soo, dise dree Mana, Petrus, Johanes un Jakobus, dise dree, sajcht hee hia, wieren aunjeseenen aus goode Stendasch. Un see rieekjten äare rajchte Haunt, äare Jemeenschoft met to schluten met Barnabas un Paulus. Un see muaken sikj daut aule beid kloa, daut du kaust gonen no dee, waut nich beschnäden sent, wie woaren no de Beschnädne. Dan hauden see beid äa Ziel, beid äare Oabeit, un wudden see sikj nich om sikj proowen, veleicht eena dän aundren siene Menschen ooda Häaden sennen to vedreien met waut see prädjen deeden. Wiels de Juden, dee wieren to dee Tiet noch sea faust aun aul äare Jesazen. Toom bät es een Deel von ons veleicht oppjewossen sent. Wie haben sea väl Räajlen un sea väl onse ieejne Jesazen jemoakt. Un aus et noch schut, wan eena een bät veleicht kjikjen deit, wäajen een Deel von de Dinja haben nuscht nich to doonen met de Schreft. Daut es nuscht nich von soone Dinja, waut wie ons selfst haben oppjelajcht. Doa bennen. Oba wie wellen jieren aule Dinja nofoljen. Soo, wan wie nu een Mensch seenen doonen, waut doa jerat es, waut gaunz frie es, waut dän Jeist aun sikj haft un dee läft frie, daut Paulus hia sajcht, doa es kjeen Unjascheet tweschen Menschen, oba wie doonen dan dän Unjascheet moaken, sajen, dise Persoon, dee läft aundasch aus ekj, dee es werkjlich nich wada jebuaren, wiels dee deit nich daut, waut ekj doo. Oba Jnod meent nich, daut wie haben Frieheit toom en Sind läwen. Jnod meent, wie sent frie von de Sind, wua wie bennen läwen deeden. Wie sent loosjekoft worden. De 10. Varsch sajcht hee, aules, waut see noch to sajen hauden, wia, daut wie aun de Oame denkjen sullen. Un daut hab ekj selfst noch emma jieren jedonen, sajcht Paulus hia soo. Daut eensje Dinkj, waut see noch deeden scheen moaken, aus see aules berät hauden, hauden aul berät, de rajchte Haunt hauden see utjestrakjt, daut see hauden Haunt jerieet om, see hauden Jemeenschoft. Sajcht hee, oh, un aules, waut see noch wullen haben, es, daut wie sullen de Oame enjedocht sennen. Sajcht Paulus, un daut deed hee enne Wäw wellich. Soo, daut wia aules, waut see noch scheen moaken wullen, oh, deist du dit uk, de Oame enjedocht sennen. Daut es een bät, meist es een afterthought, meist es, oh jo, wie wellen, dit es noch een Dinkj, waut see noch wullen haben, waut ekj saul doonen. Waut hee enne Wäw deed. Soo, hia soo, en dise Varschen stonen mearere Froagen opp, wan wie hia veleicht kjikjen doonen. Ieeschtlich, Barnabas, hee wia soona, waut dän Moot toospräakjen. Paulus neem am met, ekj jleew, wiels am fält foaken Moot toospräakjen. Ieescht läs wie, daut see wieren doljedrekjt un worden jetreest worden un soo wieda. Un een bät es dit, wan du een Barnabas best, ooda een Barnabas hast en dien Läwen, waut die dän Moot toospräakjen. Dit es eene sea wichtje Sach, wiels jieda eena von ons jlikj, wie beläwen soone Dinja, waut doa schwoa sent. Wie beläwen foaken Dinja, wua daut Fleesch jäajen dän Jeist fighten deit, un foaken kjemt Oneenichkjeit doaderch. Un wan wie dan een Moottospräakja haben en ons Läwen, dee kaun sea väl Dinja halpen fa ons. Soo Barnabas wia een Moottospräakja, daut es waut dän sien Nomen rajcht bedieden deed. Soo, dan es eene Froag, waut wie ons kjennen stalen: Sie ekj een Barnabas, waut deit Moot toospräakjen, ooda wäm hab ekj nu en de latste Tiet Moot toojesproaken? Wan wie een bät kjikjen doonen, besonda en de Tiet, waut wie läwen, soo väl Onru es doa wäajen de Virus un aul soone Dinja. Doa sent väle Dinja, waut väle Menschen noch schwoa sent, Hast du aul apoat, veleicht ut diene Comfort Zone rutjestaupt, om gonen irjentwäm Moot to spräakjen? Barnabas, dee deed dit. Ekj jleew, dee wia eent von Paulus siene jratste Moottospräakja, waut am uk treesten deed un am veleicht methalpen, daut hee kunn bliewen bie schaufen, siene Oabeit doonen, wan hee deed am emma Moot tospräakjen. Soo, de Froag wudd sennen, hast du een Moottospräakja en dien Läwen? Hast du een Barnabas, waut die Moot tospräakjen deit, ooda best du eena, waut aundre jeit Moot tospräakjen? Wan du sitst, daut du wada eene schwoare Tiet gonen deist, daut du gonen dien Oarm rom am ooda ar un Moot tospräakjen un veleicht met an toop bäden un vetalen un soo wieda, waut emma fälen deit, daut see kjennen uk jetroost sennen un uk kjennen wieda schaufen. Ekj jleew, jieda een von ons fält daut. Ekj hab een poa soone en mien Läwen, wua ekj aul foaken hab mie kunt gaunz opp veloten, wan de Tieden sent, waut schwoa sent, waut eena haft, wan waut emma de Uasoak dan es, wan eena es bedrekjt wia, doa sent wesse Persoonen, dee kjennen eenem emma Moot tospräakjen. Soo, wan du noch nich best een Barnabas jewast bat hia too, wurscht veleicht sellen dän Heiljen Jeist froagen om soon Spirit en die, daut du wurscht kjennen Moot tospräakjen sennen, wäajen dise Tiet ons fält aula Moot, Moot to foten. Wan eena weet nich, waut aules aungonen deit un uk wäajen soo väl es, besonda en onse Jäajent, waut hia romgonen deit, wäajen de Virus un soo. Sent väle, waut hia soo, waut anxious sent, waut sikj grulen, waut Angst haben un soo wieda, un an fält daut, doa wäa kjemt un deit an Moot tospräakjen. De Apostel, dee deeden nich Paulus sien Evangelium veendren, haben doa nuscht toojesat, haben nuscht nich doatoo jedonen. Oba see deeden daut leewa gaunz vollstendich supporten un de rajchte Haunt utstrakjen un sajen, un daut wia aula goot, haben nuscht nich toojesat, waut hee jedonen haud. Eene Froag wudd ekj sennen to jieda een von ons, wan wie doonen met de näakjste Persoon daut Evangelium metdeelen, doo wie doa kjliene Dinja bie doonen noch aundret aus waut de Schreft werkjlich sajen deit? Jnod kjemt bloos, es bloos derch, wie haben Jnod jekjräajen derch Jesus, derch sien Bloot sie wie jerat, derch sest nuscht. Doa kaun sest nuscht nich ons noda no Gott brinjen, derch sest kjeene Woakjen, derch sest kjeen Jesaz, derch sest nuscht kjenn wie noda komen no Gott, es bloos derch de Jnod, waut wie haben derch Jesus, derch Gloowen, daut wie en Efeesa 2, Varsch 8 un 9 läsen doonen. Wie sent jerat bloos derch dän Gloowen. Bloos derch dän Gloowen. Nich derch irjent waut doonen. Soo doo wie, wan wie de Näakjsten doonen metdeelen, doo wie an noch, daut dise, waut sikj hinenschlekjen deeden, an noch aundre Jesazen oppläajen. Hab wie doamet Poat aunjenomen? I mean, ekj kaun werkjlich sajen, mie schämt sikj daut to sajen, oba aum Aunfank, aus ekj groot wia, jebuaren wia, ekj wia jrintlich sea hinjaraun, nu, oba dan sach ekj, daut dit mott jedonen, kjikj mol, dee deit nich dit, un dan proowen aule Sorten Dinja doabie to doonen, waut aula musten jedonen, wan de Schreft oba nuscht nich von räden deed. Soo steit dien Evangelium uk soo kloa, daut wan du to irjentwäm doavon vetalen deist, daut daut gaunz oppläajen deit, daut doa nuscht nich fält too to saten, daut doa nuscht jeit von wajch to nämen. Daut es eene Froag, waut jieda een von ons ons wudd sellen väastalen. Oba wan wie kjikjen dan, waut fa Sorten Jesazen, laws, rules, religious Dinja, waut wie om ons vondoag seenen doonen. Wua wie veleicht haben Poat aunjenomen, haben veleicht Poat aun. Wie haben, daut es de mieeschte von ons sent oppjewossen, de plautdietsche Menschen, wie haben sea väl ons faustjehoolen aun onse Kjleeda. Nu, natieedlich auntrakjen, modest sennen un soo wieda, daut es sea, daut es needich. Daut saul natieedlich sennen. Oba wan wäa sikj nich krakjt haft soo aunjetrocken aus wie, hab wie doa een gaunz Stekj jeschowen jesajcht, dise Persoon, dee kaun nich mea jleewje Persoon sennen. Bloos wiels wie sent daut nich jewant. Nich wiels daut waut met orrajcht es, oba wie sent daut nich jewant, wiels daut es nich krakjt aus ekj daut hab. Soo, ekj hab veleicht meist jieda een von ons aul beläft. Un mau sent de Sproaken, waut wie vetalen doonen. Ekj hab een Frint jehaut, een Stoot trigj mol, waut dee säd, aun jan Dach von Jesus, ekj wudd sajen, daut aule Dietsche sullen häakomen, dan wudden de Menschen aula wellen Dietsch sennen. Daut es, hee daut sajen deed, mie lacht daut een bät, oba wan ekj doaraun denkj, daut es een jrintlich sea truajet Statement, waut hee moaken deed, nich? Wäajen daut, Gott es kjeen aunseenda Persoon. Dee deit kjeene Persoon hecha talen aus de näakjste. Daut es doont, wäa du best, von wua du komen deist, woo du die auntrakjen deist, woo du vetalen deist. Gott talt nich een hecha aus dän aundren. Wiels aus wie noch Sinda wieren, storf Jesus fa ons. Wäa best du met aunjetalt dan, nich? Like, wie sent rein aula en dee Grupp aunjetalt. Woo foaken ha wie onse ieejne Jesazen nenjedonen. Dise trakjen sikj nich soo aun aus wie, dan motten dee uk nich, doch woll nich jleewje Persoonen sennen, daut see wudden to seenen sennen. Un soo aus Paulus hia soo en Reema 2 sajcht, daut sent, waut bloos von buten to seenen wia, daut see beschnäden wieren, daut meent noch nich, waut doa von bennen wia. Foaken ha wie uk noch mau rajcht, un hia sie ekj uk met aunjetalt worden, ieescht emol, wan see nich ne krakjt no dee Nomen Kjoakj foaren deeden, waut ekj. Daut wieren dan aufjefollne, daut wieren dan soone, waut de nich jleewje Persoonen wieren. Wiels see wieren, see hauden de Kjoakj veloten. To dee Tiet dan haud eena, väl von ons sent doamet aunjetalt. Ekj well nich sajen, daut jieda eena haft krakjt soo jedocht, oba ekj jleew, sea väl von ons Plautdietsche, wie haben krakjt dän Senn jehaut. Wan dee de Kjoakj veloten deeden, wua see ieescht wieren jewast, dan wieren see aufjefollen, daut wia dan, wua see dan hanfoaren deeden, ooda waut äa Läwen loten deed, ooda woo bekjieet see wieren, ooda waut see aules deeden. Oba see wieren dise Kjoakj veloten, toom no eene aundre foaren, doaderch wieren see veloaren. Fa secha, wiels wie wieren je bie de rajchte Kjoakj, oba wie kunnen selfst nich mea weeten, aus wie jerat wieren ooda nich. Een sea wichtjet Statement, waut eena doa haft met jemoakt, wäajen Gott sajcht aulawäajen en siene Schreft, daut hee es nich soon Gott, waut dee eene Persoon hecha talt aus de aundre. Jieda eena von ons wia een Sinda, jieda eena von ons fält Jesus toom ons raden. Un nich eena kaun no am komen onen daut. Nu, dise dree Dinja, ekj well nich sajen, daut dise dree Dinja apoat oajch sent. Natieelich auntrakjen es sea fein. Ekj jleew, jieda Persoon wudd sellen. Oba daut lat nich krakjt äwareen fa jieda Persoon. Soo, wie kjennen nich sajen, wan du nich soo deist aus ekj, dan best du nich wadajebuaren. Dan doo wie soon Jesaz opp ons lajen, waut Gott kjeenmol haft jedonen. Eene Sproak vetalen, ekj hool de dietsche Sproak uk sea wichtich. Ekj jleich dee. Ekj hab mie von kjlien aun jelieet. Un fa mie, daut jeft ons noch een Wajch, met mea Menschen von Gott siene Leew vetalen. Ekj jleich de dietsche Sproak. Un mie freit daut von een Deel, daut miene Elren soo strenj wieren doaraun, daut ekj mie dee ha soo kloa jehoolen aus waut ekj ha. Wiels ekj jleew, daut es wichtich, daut wie kjennen een Deel Menschen von Jesus siene Leew vetalen derch de Sproak. Oba de Sproak auleen, dee bediet noch nuscht nich mea, aus bloos daut wie kjennen to eena ooda dän aundren vetalen, daut wie ons vestonen kjennen. Un waut fa eene Kjoakj du nu foaren deist, doa sent goot soone Kjoakjen, wua eena wudd toroden von wajch bliewen, wan dee doa nich de gaunze Evangelium rajcht prädjen, soo aus Paulus hia sajcht, daut doa wudd gonen Dinja wajchtonämen, bie to doonen, soo daut jeft soone Kjoakjen, soo daut es wichtich, daut eena en soone Kjoakj deit, wua daut Evangelium kloa jeprädicht woat, soo daut dee woaren oppjebut un Moot woat toojesproaken met äa jeistlichet Läwen. Soo, de Dinja kjennen uk werkjlich important sennen. Soo, daut näakjste, daut es de näakjste Froag noch. Soo aus Paulus deed aul siene Reis, hee fua drom toom enstonen fa de Woarheit. Hee kjeem trigj, 14 Joa lota noch trigj toom no Jerusalem, bloos toom sure moaken, daut see eenstemmich wieren, daut de Woarheit stonen bliewen deed, soo daut de Woarheit von daut Evangelium nich wudd jehindat woaren. Soo aus Paulus deed no de Onbeschnädne un Petrus no de Beschnädne, soo daut dee aula wudden daut Evangelium kjrieen. Haft Gott aulmol to die jerät von daut du saust daut Evangelium to de näakjste Persoon vetalen, soo aus dise deeden? Waut best du wellich to doonen, toom enstonen fa de Woarheit? Un de Woarheit es nich bloos, waut eena sikj selfst well dietlich moaken, waut soo, kunn soo sennen, waut eena mol jehieet haft, oba waut Gott sien Wuat sajcht, daut daut kloa un dietlich un bliewen deit, daut daut nich woat vedreit ooda eefach waut biejedonen ooda wajchjenomen von waut doa actually benn jeschräwen es. Haft Gott mol dien Hoat aunjerieet toom sajen, du saust to de näakjste Persoon vetalen von am un von am siene Leew? Paulus, dee deed, dee jinkj derch sea väl schwoare Tieden un ekj woa nu nich äwagonen aules, waut hee beläft haft, oba hee haft sea väl Dinja beläft. Eemol hauden see am jesteenicht, dee jedocht, hee wia doot, dee schlapen am ut de Staut rut. Un aus hee wada to Besennunk kjemt, hee steit opp un jeit trigj enne Staut nenn. Hee sajcht, hia wia ekj noch nich frie. Daut es noch mea Woarheit, waut doa fält to vetalen. Un foaken ha wie soone Utsecht no de Woarheit. Ekj woa doavon vetalen, wan ekj mank soone sie, waut krakjt met mie stemmen doonen, soo daut wie ons kjennen omsich Moot toospräakjen. Un daut es uk fein. Oba wan et eemol ut dän Circle buten es un daut doa soone sent, waut doa veleicht nich krakjt soo jleewen doonen, dan sie ekj leewa stell. Soo, waut best du wellich to doonen fa Gott, om daut de Woarheit woat stonen bliewen, kloa un dietlich un nuscht biejenomen, nuscht von wajchjenomen? Daut es eene wichtje Froag, waut jieda een von ons wudd sellen ons selfst froagen. Soo, wie woaren noch eemol dise 10 Varschen äwaläsen, Toom noch eemol een bät een Bilt kjrieen, krakjt von waut hee hia räden deit. Soo, de Galata 2, Varsch 1. Sajcht hee: 14 Joa lota reisd ekj wada no Jerusalem met Barnabas un Titus toop. Ea neem Titus met. Ditmol jinkj ekj han, wiels Gott mie daut soo aunjeef, un läd am mien Evangelium väa, daut ekj to de Velkja prädjen doo. Ekj unjahilt mie em Priewoten met dee, dee en de Jemeent een gooden Nomen hauden. Daut deed ekj doawäajen, daut see vestonen kunnen, waut ekj jeprädicht haud, soo daut see met mie stemmen kunnen, daut ekj nich vejäfs unja an jeoabeit haud ooda oabeiden doo. See velangen nich emol, daut Titus sull beschnäden woaren, dee doch een Jriech es. Oba de faulsche Breeda, dee sikj jeheem nenjeschlikjt hauden, onse Frieheit en Christus Jesus uttospionieren, un dee ons wada aum Jesaz vesklowen wullen, fa dee ha wie opp kjeenen Wajch nojejäft, daut de Woarheit em Evangelium fa junt stonen bliewen wudd. Un von dee, dee een gooden Nomen hauden, wort to miene Bootschoft nuscht toojesat. Un wäa see sent, moakt bie mie kjeen Unjascheet, wiels bie Gott sent wie aula eent. Em Jäajendeel, aus dee sagen, daut mie daut aunvetrut wia, daut Evangelium mank dee to prädjen, dee nich beschnäden wieren, jrod soo aus Petrus daut Evangelium aunvetrut wia fa dee, dee beschnäden sent, wiels dee, dee derch Petrus wirkjt, de Beschnädne daut Evangelium to prädjen, wirkjt uk en mie, dee daut Evangelium to prädjen, dee nich beschnäden sent. Aus see de Jnod sagen, dee mie jejäft wort, jeewen Jakobus, Petrus un Johanes, dee aus goode Stendasch aunjeseenen worden, mie un Barnabas de rajchte Haunt, onse Jemeenschoft met an to schluten, daut wie sullen no de Velkja gonen un see no dee, dee beschnäden sent. Aules, waut see noch to sajen hauden, wia, daut wie aun de Oame denkjen sullen, un daut hab ekj uk selfst noch emma jieren jedonen. Soo, wie dan ieescht een bät deepa nenkjikjen, daut aules de Varschen, opp eemol meent dise 10 Varschen een kjlien bät mea to eenem, to mie weens. Ekj hop, daut haft junt uk een Säajen jebrocht vondoag. Un dit es wada, wan jie dan Aposteljeschicht 15 velenjd läsen, met dit Galatabreef toop, daut stemt sea fein toop, daut rät von deselwje Tiet. Un mie brinjt daut väl, väl mea Kloarheit, wan ekj dän Wajch met nenkjikjen deed. Nich bloos eene Varsch nämen, opp eemol sajen, dise Varsch bediet dit, un dan daut, ekj wudd aules to Sied lajen, oba daut toop nämen aus een gaunzet Bilt, om to seenen, waut Gott krakjt ons to sajen haft. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie danken die wada fa dien Wuat, daut wie emma wada kjennen doa nengonen un kjikjen, waut du jeschräwen hast derch dien Heiljen Jeist, derch dise Menschen, soo daut wie kjennen seenen, krakjt waut es de Woarheit un von wua dee komen deit, soo daut wie kjennen ons secha sennen, aun waut wie ons fausthoolen doonen. Daut wie nich een faulschet Evangelium ooda eene faulsche Woarheit aun fausthoolen doonen, waut doa nich werkjlich es von die jekomen. Wie danken die doafäa, Herr, daut du soo leeftolich best, daut du ons noch deist von dien Heiljen Jeist schekjen, soo daut wie kjennen derch am vestonen, waut dien Wuat to sajen haft to ons vondoag. Wie danken die fa disen Breef un wie danken die uk fa dien Heiljen Jeist, daut hee hia en onse Medd wia, soo aus du vesproaken hast en dien Wuat. Ekj froag bloos, daut du dit wurscht en jiedrem eenen diene Wieed em Hoat lajen, soo daut see dee wudden metdroagen derch de Wäakj, daut see doa emma wudden kjennen aun denkjen, waut werkjlich de Woarheit es, un daut see uk wudden wellich sennen, doafäa auntostonen. Wie danken die, derch Jesus sienen Nomen. Amen.